Bɛr dɛru jɔt wun math a bɛt. Duɔrɔ man. Amanyɛ gɔ ne jɔw, ne jɔw gilo ne winyɛ ne karɛ. Kɔrɛ nɔ. Ne Anyuaa Dubor. Ne duɔrɔ man ne winy kɛ thaw. Kɛ pär. Te jam ya däk. Gi many gɔ na can a bɛt ki. Kɔrɛ nɔ. Many gɔ na winy ni karɛ. Ma dɔ kɔŋ. Bɛ can Umaru kɛ pär mak. Tɛn wun a nyuɛɛnä nɔ. Wu can u cuth cuth a mak ni can u mak ni can u mak a tu ni can u ni mak a tu. Ani. Kel nu ram video mua bere. Kel di cäŋ a ciɛl. A kar kon a cu noru cu wur a nyua wur nawu. A many gɔn ɛ ji̱ nɛ thɔw yi. A many nuɔr ni ay ni a nyua ni nɛ. Mana bi tɛki. Mana thɔw pa lama mara. Piny mara bɛ man. Wuni. Wu jɔk gilo wä wok cuth cuth. Jɛdɔ. Ni jany nuɛɛr. Ni tiek kɛ cit jaak. Ni wä kɛ mɛrɛ jam path a kärgi. Ni koni nuɛɛr thalath, nuɛɛr ley, nuɛɛr ni canɔni, nuɛɛr ni canɔni. Ni canɔ cuth cuth. Ni boŋ dhanɔ ciɛl nuɔ mal ni koni wu jɔk gilo gin ti mana rac. Ɛn gin ti ɛnɔ. Mara ti ki ceth. Boŋ dha mɔ mal ne canɛ ko jɔk gilo ne, ko jɔk gilo ne muɔc kɛ advice. Nu ruac ani live video ni canɛ kɛ dhi nuɔr ni kɛn la kɛ canɛ kɛ gir piny mi rac. Upru wä mal bɛrɛ a mak. Ini kuto ni jɛn ɔn yi many a nyuɛ. Mana da. Ani a bä mɛn ka nyuɛ. A bä mɛn ka nyuɛ. A pa lam a mara thɔ. Gin many na can jiw ni cɔw wi̱i̱ ni karɛ. Nu many gɔnɔ pany ni tuni salam karɛ. Nu many salam pany. Cu can ko jɔk gilo. Kɛ pir u jɔk gilo. Tim da jiki keny America. Tim da jiki keny America keny. Kɔr nɔ. Gi kit biro ka ciɛl. Gi manyä kɛ ji̱ ni ji̱ ni gi muc ka tɛk. Ni ji̱ ni näk. Mana ba lam America. Gi tiö mana kɛ pir gi bi many ci diɛr. Gi bi many kuɔrɔ. Wala kärɔ mar ci diɛr. Mana lɛ mi thuɛn. Kɔr nɔ wunu. Many wunu cɛ ru dec. Kɛ pir wunu bi many wunu miö kɛ gir piny mi path a karɛ kɛ nu kone man can wu jɔk gilɛ nɛ bɛ karɛ. Kɔn nu nu cu nu nö kɛ nuɔr ne nuɔr ne cɛ ŋa̱c ne nɛ ka nyuɔ. Mana pak bi bɛr karɛ ni bɛrɛ bɛrɛ kɛ pir wu jɔk gilɛ nɛ America kany bäŋ dam mu gut gɔ kɛ pir kany ciek da yɛ. You have a right to speech. Mäpthi da jiri kɛ man cäni ɛ America kany. Ni boŋ mäpthi jiri kɛ man cäni kany. Wu jɔk gilo tu dɔ̱ŋ kartoc. Bi kam cäni. Ŋɛy karɛ kɛ pir mäpthi da jiri kɛ man cäni. Bɛ jini ni koni cänɔnɛ. A ci gir man poth jiɛ. Ji̱ mu thɔw. Bɛ ji̱. Mɔ nɛn pɛny cɛ. Ji̱n ɛn ɛ kany bɛ gir piny pur tɛr dɛrɛ. A wun bɛ wun nɛn ka ɛn thɔw. The same to me too. Ani kel ka a wu a lɛ mi thu yɛ. An liɔŋ. An tu, an kɔn a bi canɛ kɛt. Amany kɔn a canɛ kɛ pir salam kɛrɛ. Amany kɔn a canɛ kɛ pir wu kɛrɛ. Amany kɔn a canɛ kɛ gir piny mutaka. Nu jɔk gilo canɛ kɛ pir nuɔr cot cot ni kɔni wunu lɛo, wunu refugee, wunu ni canɔni. A wunu setani, nuɔr pa dano, ma nuɔr pa canɔni. Jɛdɔ kɛ nyilal mi thin, jɛdɔ kɛ dham duɔŋ, jɛdɔ a nyuay bɛrɛ. Jɛdɔ ka jany mi dham duɔŋ bi jɛdɔ kɛ. So kɔr ni wunu maru kodi. Ni mara ko jak ni wunu guɔk deru. Dhanu Dhanɔ mi mäny gɔn ni ji̱ nɛ thɔw. Cuth cuth tɛŋ tic man wä jiök gilɛ inɔ. Ani information mua mana ko kɛ Nuɛri wunu guɔk dee dee. Wä jiök gilɔ kɛ pir mɛrɛ ja mar wä jiök gilɔ ma tic ki kɛny cuth cuth mɛrɛ ja joda joda baŋ di. Kɛ pir gini alama mɛr gi kɛ pir kärɔ mat ci diɛn ni rany gi. Bɔŋ alama mɔr. Tɛŋɛ nɔ gi ci wä kɛ piri wurɛ gi ay Nuɛri nä gi nä nä gi nä kɛ Nuɛr. Nuɛri gi cäŋ ɔ mal gi nä kɛ Anyuak. Kɔrɔ manɔ bith bith pir tɛ pany. Ni bith bith tɛ pany nɔ pir nɔ mangis pir dɔny thalka. Kɔrɔ nɔ nɛ Anyuak. Nɛ gin ŋa̱t nɛ kuɔrɔ mar ci diɛr nɛ rany nɛ ci diɛr nɛ kɛl wuɔk nɛ kit kɛ dhamɔr. Alama mar gi kɛ pir nɛ ŋa̱t mi tuŋ gi nɛ dany kuɔrɔ manɔ. Manɔ ba alama mar gi bɔŋ alama mɔr. Kɔrɔ nɔ a many na canɔ deny nɔ. Gin many na canɔ ju tɛŋ wunu Anyuak nɔ. Ani cu wur cänu ko jiök gilɔ. Jabu jiök gilɔ muɔ nubu cänu gɔni jini. Pany. Thɔw mana bi cuŋ. Kɛ pir group da jigi. Jini a manyä kɛ team. Kel ji̱n mänyä kɛ Nuɛri mɔka pir ci bi gi pir ci bi gi biri ni Nuɛri gi ay ni Anyuak ni muc ka tɛk ni Gambela ni bi tun salam. Kɛ pir a ɣöö a go̱nyä ji̱ra tɛŋ duɔl man a canä ji̱ra thɔ. Banɛ ni kɔn man a pakara many a bi ji̱ kɛ biri muɔy. Karkaja nan wä ji̱ kɛ biri muɔy a du tiö kɛ ti̱ny man rɛy thɔ. So kɔrɛ wunu guɔk dätu. Wa many nɔ ji̱ nɛ thɔgɛ. Pany wa many salam yɛ bɔŋ kɛ piny kɛrɛ. An Nyilal pany, Anyuɔl pany, bɔŋ kany mat ma ŋa ni calo pany. America pa pany marwa. Marwa wo kany jaw ni basi det. Pa kɛ pir na wa thɔ kany. Bɔŋ dham many gɔ nɛ pany nɛ reny. Bɔŋ dham many gɔ nɛ pany nɛ gidɛ kɛ ci gör. Nɛ pany nɛ ji̱ thɔ yɛ cuth cuth. Bɔŋ dham nɛ bɛrɛ bɛrɛ. Kɔrɔ nɔ wunu. Umu wu jiök gilɔ kɛ support ca dhano mi gɔ bɔŋ gir piny mi ŋee ni cɔl. Ani a many na janya kɛ pir ji̱ni dham mi duɔŋ. Gin duɔŋ marɛ kuɛ kɛ pir dhano jɛdɛ jaak janya Nyilal mi thin dham mi duɔŋ. Bɛ bedɔ marɛ ka kɔ nɔ gin many na canɔ ji̱ Anyuak du bor bɛrɛ wunu. Cu wur cɔnɔ ko jiök gilɔ. Wur cɔnɔ ko jiök gilɔ nɔ. Wur muɔc kɛ advice mi thin. Kɛ man thɔɔc ji̱ coth coth. Nɛ kɔn lum mar ŋɔm. Lum mar ŋɔm bɛ gin mi jɔt dɛc dɛc kɛnɛ. Lum man pur thum kɛ fit bit, pur thum kɛ federal mangis. Many ɣɔn nu cu, nu kuni, ani kɛl ani kɛ dera, a many ɣɔn ni ŋɔm man Anyuak ni kɛl Nuɛri. A many ɣɔn thɔw, ni ŋɔm mar Nuɛri, ni kɛl Anyuak. Mana pakarɛ. Nu ŋäthu kɛ can, ni ŋɔm mar Anyuak, ni Nuɛri ginu dɔny yɛ, cu federal. Cu federal, tiu kis. Kɔr nɔ akuma kɛ derɛ pir ɣöö nɛ Nuɛri nɛ gi tiɛ mal. Kɛ man ɣöö kɛ man cu kɛ wunu kɛ det wunu kiɛru kɛ Nuɛri. Man ɔ ili pir tuni nu tɔ. Kɔr nɔ wunu manyagɔ nu cu bɛ gawi mɛŋgɛt federal ida cu bɛ kist nɔ mal kɛ lɛ bɛth. Nu ŋäthu kɛ karɛ nɛ ŋɔm bɛ ŋɔm maru. Ni pam manɔ. Carɛ gɔ gir piny da. Mi many gɔ ni canɔ ni karɛ pa pir ŋɔm. Kɛ pir ni bɛ lum ŋɔm. Kist pir tiu firdi bet. Kaftanya firdi bet. Taklai firdi bet. Kɔrnɔ kel kɛ federal bɛrɛ lɔny man tiu yɛ kɛ pir bɛ mɛpt marun. Nuɛri gɛnɛ tiɛr ciek. Bɔŋ gir piny mi kel ki kala. Ni ŋäc wu karɛ ni ŋɔm manɔ bɛ ŋɔm maru karɛ. Kɔn ni federal mangis pir ay pir ti kɛ investigation. Kɔn Nuɛri mɔ git tiɔ mal karɛ kɛ tɛk. Gi many gɔ ni gi many gɔ git tiɔ mal. Gi nu tiu kɛ tɛk ni canɔ ni kun a ŋɔm manɔ a kɛl Nuɛri Nuɛri kua mɔnyɛ kɔn ni ti mal kɛ tɛk ni wä kiɛrɛ kɛ Nuɛri ni, Nuɛri ni det ni dak ka manɛ bi tɛk ɔ. Bɛ bi thum. Nuɛri gi bi wä mal ka kɛ bi kiɛrɛ. Ni koy ni ŋäth wä kɛ karɛ ni ŋɔ manɛ bɛ maro. Kɔrɛ ni wunu. Gin manya. Mi ti wu ŋɔm kɛ pir wu kiɛra ni tek wu kiɛra ni Nuɛri ni det ni dak kɛ pir manɔ bi tek ɔnɔ. Ti wu kɛ bɛ gawi bɛ kul ni Gambela ni gidɛ kɛ salam. Kɔrɛ bɛ gin manya na cana. Tɛ ŋa manya na cana kɛ kuɔrɛ kɛ jami dɛŋ ni bɛrɛ bɛ ka manya na cana mi thoth. Bɛ mana kɛrɛ manya na cana. Kɔrɛ nɔ. A cɛŋ wä wäk kɛ video mɔ di cɛŋ ciɛl. So thank you so much. Ɔnɔ mɔ juɔki. Kac mɔ dha nyua mara bi wi̱ny kara wala wi̱ny wi̱ny mana bɛ mari kunɛ. Kɛ pɛr a pa nyua mara pɛr gɔ. Kɔrɛ nɔ. Kac mɔ cɔ wi̱ny kara kin cana. Ini kir ji̱ kɛ mani thɔy. Ni ŋa̱t ni dhan mɛ na America kany. Kuɔn kɛ biri ka manya kɔ ni thɔy ka ni boŋ kir piny mɛ ni ciri. Ɛn ɛ kany kiw kɛ jɛy marɛ ɛn ɛ life mɛ bɛr. Tɛŋ in a cara marɛ ni di. Ima ini thɔk kɛ pir dhamɔr kɛ pir alama mar dhamɔr ni boŋ kir piny mɛ ni ciri. A bi ji̱ kɛ mana. Ani cɛn mɔ a bɛrɛ kɛ pir wunu bɛrɛ ubu cɛn ubu di nuɔr bi wi̱i̱ ni karɛ. Kɛ pir andan di a cɛn kɛ di nuɔr. A many thɔn bɛrɛ bɛrɛ. Cɔnɛ mara ko wani wa pa ŋa̱t South Sudan. Ŋa̱t South Sudan da, ji̱ South Sudan da karɛ. Tɛŋ a nyuɛ nɔ ji̱ South Sudan da ji̱ ki cɔn. Tɛŋ ji̱ Pucɔla da Nuɛri thɔn the same thing. Wunu nu kona Nuɛri gini South Sudan bɛrɛ mano does not make sense. Mano pa karɛ. Wunu thok kit mu many wunu tiw kɛ politic cɔn, politic bi tini cɔn ɔn. Politic bi tini cɔn ɔn. Ni many wunu tiw kɛ politic bi lɔny man ko ne ya Nuɛri bɛrɛ gini South Sudan. U bi kam gido kɛ thousand no roch. U bi kam gido kɛ ji̱. Ni many wunu gido kɛ ji̱ thɔn. Many wunu tiw kɛ politic ni cɛn ni karɛ ni bi cɛn ni generalize ni ko na Nuɛri gini South Sudan. Gini ji̱ South Sudan bɛrɛ. Mano pa karɛ. A wunu ɛ ni wa kɔn wunu ji̱ South Sudan nɔ u ji̱. U ji̱. Mi jɛny nɔ ni kɔn Nuɔr lɛ Nuɔr bɛ seitan Nuɔr ni ca nɔ ni. Dee dhan mi jɛny ni jɛr cuth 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 ni jɛny kɛ cuth cuth ni dee bi tumɛ. Dee mana pa kara so. Thank you. That's my first video. Ni cɔna kɛ dha nyuɛ na. Ama yun nu winyɛ bɛ almost 13 minutes. Ŋɔlɔ ŋɔlɔ ka wunu. Jal mano. Mano dere kuek ni cɔna. Jal mano mu ka advice. Mu ka advice. Jal mano wiɛ bi lɛr. Kɛ bir jinɛ na kany. Cɔmɔ yak many gɔnɛ ji̱ nɛ thɔgɛ. So, wä jɔk gilɔ many gɔnɛ mu ka advice. Wä nɔ puɔc. Thank you so much.